Let us all kneel as we pray the Jubilee Prayer. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and a new earth, when, with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. With the grace of the Jubilee, reawaken us, pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Pasibayo po mayapayabak kakaluguran kong kapatad. At itana po kinkanam ng Domingo ng pamanyabling nebye. Ing magmisa tamo po, Ireverendo Padre Nolasco L. Fernandez. Kulisak ka, king swalang mitmong tula, bustan mong maramdam ka, ang gakaring sikote ng yato, ing Gino timawane, ing kayang balayan. Hallelujah. Mitipon tamo po ngeni, kilagyo ning egpam, poning anak, ang poning banali Espiritu. Amen. Ingginong sinubling mebye, mantabiya kaya kayungan. At kaya ka ang timurin. At yutana king kanam ng Domingo, ning pangasubling mebye, at keng tutuking Domingo, pagmasusyan tayo po, ing pamaytas na banwa, ning kakatamong Gino. At uling makuing kakatam Gino, penabili na nalaring kayang alagad. Ing ninuman lulugod ka na ko, pamintuan nala ring utos ko. If you love me, you will keep my words. If you love me, you will obey my words. O rene puring taulinang amano ning kakatam Gino, bayo ya paitas banwa, karing bayap paitas banwa at munta king kayang igpa at kakatamong igpa. At bang kanita lalo tapang maging karapan dapat magdaon kaniting Santa Misa, pasibayo king mipnong kapakumbaban, si siyan taming kakatamong kasalanan, manyawad tamong kapatawaran king Diyos. Ginong Jesus, ikaing dinalanda kalakasakitan para kaya kami, Gino pakalulu. Gino pakalulu. Kristo Jesus, ikaing mete para karing kaya kaming kasalanan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginong Jesus, ikaing sinubling mebye at pepaitas banwa, Gino pakalulu. Gino pakalulu. Ing Diyos sa mayupaing totoo pakaluluan na katamo, at king patawad na rin kasalanan tamo, idala na katasana, king biye alanangga. Amen. Ligaya king Diyos, king kakatas-katasan. At king yato kapayapan, karing taong kayang kaluguran, pupurianda ka, parangalanda ka, sasambanda ka, paligayanda ka, pasalamatan da ka, paulining maula mong ligaya. Kinong Diyos, sarining banwa, Diyos ikpang mayupaya, ginong anakabugtong Heso Kristo, kinong Diyos, Kordero ng Diyos, anak ng igpa, ikang milalako, king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Ikang milalako, king kasalanan ng yato, tanggapan mo ing dalangin mi. Ikang makalukulok wana ng igpa, pakaluluan mo kami. Uling ikang bukod kabanal-banalan, ikang bukod Gino, ikang bukod kakatas-katasan Heso Kristo, kagom ning banal Espiritu, king ligaya ning Diyos ikpa. Amen. Manalangin tamo. O mapamakalulungig pami, sopan mo kaming magmasusi kambening masap sa pa-devotion,
kanetingaldo apagsayan ampong parangalan miya, ing ginuming sinubling mebye. Ban iting misteryong gaganakan mi, manatili yang matutupad king sablang dapat mi. Itiyadwan mi, king kapamilataning ginuming Jesucristong anak mo, amabibiyem pong mag-ari kang bemo, king kametunganing banal Espiritu, Diyos manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang ibot, king libro nindapot daring apostol. Ating mapilan katawong menibatan Hudeyo, di natangla ka rin ang Antioquia, at pigmulan daw tiro karing kapatad, inganti kaniti. Kayo malyaring miligtas, nung kayo tanggap circumcision, anti mo ingadwaning batas ng Moises. I Pablo at i Bernabe, maigpit lang may kibadbaran at may kiyargo tungkol kim pisasabian ay iti. Inya, may pikayari, king i Pablo ang pon i Bernabe, at ding mapilan pang tao Antioquia, kailangan lang munta Jerusalem, ban makikit karing apostol at karing makatwa tungkol kaniti. Ding apostol ang pong ding makatwa, kambe ning mabilog ay iglesia, pikayari rang padalang mapilan katawong pekakatawan do, at tuki kari Pablo at Bernabe, karin Antioquia. Pinili dala ring adwa katawong kikilalanan da ring kapatad, ilapin di Judas sa Mayayaus Barsabas, ampon isilas, peparalane karelo, ing makatuking sulat. Ding apostol at ding makatwa, akya kayong kapatad, payabot do ing karelang komusta, karing sablang kapatad, alahing pagano, amano kunangan king Antioquia, Syria at Cilicia. Miras kay kami imbalita, king ding mapilan katawong ibat ke kami ken Jerusalem, detangan da kayo at ligalig da kayo gilwan ay isip, king karelang pamagsalita. Deti makanyan mon, alalang kapaintulutan ibat ke kami, para daptan da ito. Uliniti, mi pulong kami at pikayari mi, ing mamili ken pekakatawan mi, at itubudla kay kayo. Datang lang kaya bera ding pakamalan akaluguran a Pablo at Bernabe, ay pasayang king biye asasuyura king ginutamong Heso Kristo. Tutubod milaki kayo ulinito, Rihudas at Silas, amonye patutong personal, karimbage, simbit lamina, kaniting sulat. Uling kabulyan ng Espiritu Santo at kasanmetong na kami kaniti, kingi kayo mirinan aliwapan tuntunan, labis kareting makatuking tutong kailangan. Manginlag kayo king pamangan, amiyampang king karing Diyos-Diyosan, kayo mamangan daya, kayo mamangan king karni daring animal, apeterang peparayan, at dumayo kayo king sablang manawang. Paginlagan nyo nga niti, at kayo milisya king matulid. Adios. Ingamano ng Ginoo. Salamat, King Diyos. Mananunasa ang dingtaw, o Diyos, ika ingkarelang puryan. Manano sa sanang tingtao, O Diyos,
ika inkarelang purian. O Diyos, tunod mo kami at kondisyonan. Mo kami lupa mong malam. Baning metos una ing kapurian ating pagkalub mong kaligtasan. Manano na sanang dingtao, O Diyos, ika inkarelang purian. Gustan mo lang bansa, tumulala at dalit masaya, uling alang pamangabiran, ingkekang kayatulan, karing sablang balayan at kekalang patnubayan. Manano na sanang dingtao, O Diyos, ika inkarelang purian. Manano na sanang dintaw, O Diyos, ika ingkarelang puryan. Ika sana ing puryan ng meto sikluban, pepanwana na katamungan ni Diyos. Sana igalang det pitakutan, no ka rin man. Manano na sanang dingtao, O Diyos, ika inkarelang purian. Pamamasagibat, king libruning kapahayagan. Liba na ako ning espiritu, at tinatad na ko ning anghel king babo ning meto nga matas sa bundok. Pepakit niya kakoy Jerusalem, ing banal a syudad, at itipa manibat king banwa, at ibat king Diyos. Mas lagyay ti paulina ning kaligayan ning Diyos. Kikislapyang anting maulagang batu, anting haspe, at malinoy ang anti ing kristal. Makapaliat matas a pader, at atinyang labing nga duwang pasbul a ating bante anghel, king balang metong. Makasulat la karing pasbul, ding lagyu daring labing nga duwang lahi ning Israel. Ating atlong pasbul, king dane aslagan, at ladane mauli, at laking dane amyanan, at atlu king dane albugan. At inyang labing aduang batong pundasyon ing pader ning syudad, at makasulat lakareti, ring lagyu, raring labing aduang apostol ning kordero. Ala kung kita templo king syudad, ulingin ginong Diyos sa mayupayang tutu, ating kordero, ilang peka templo rakarin. Ene kailangan ning aldo o bulan, bangas lagane ing syudad, ulingin ligaya ning Diyos yang saslag ka rin, ating kordero yang sulu. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Hallelujah. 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 Ing lulugod ka na ako, pamintuano ring amano ko. Luguran ang igpa ko, at igpa ko at ako, manuknangan kekeya. Hallelujah. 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 Ing Ginoo mantabiya kaya kayo, At keka tinurin. pamamasa king mayap a balita agpangkang San Juan. Ligaya keka, O Ginoo. Jesus nga nakaringkayang alagad, ing lulugod kanako, pamintuano ring amano ko. Luguraning igpaku, ating igpaku at ako, manuknangan kami kayo. Ing lulugod kanako, tutupad ka ring amano ko.
Ingamanong dimdamyo kanaku, nune ibat kingig pang mitubod kanaku. Sinabi ko reting bagay ke kayo kabang kayabe ko pang, dapat ing talasaw, ing Espiritu Santo ay tubod ningig pa king lagyo ko, iya ing mituro ke kayo king sablang bagay. Paganakanag ke kayo, ing sablang sinabi ko ke kayo, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kakong kapayapan babye ko ke kayo, kapayapan aena kalupa ning babye ning yato, eko sukat mababalisa o mitatakutan man. Dimdam yung sinabi ko, makoko, dapat magbali ko naman ke kayo. Nung liguran niyo ko, sukat kong tumula king munta ko kingig pa, uling ingig pa may gitsa kanako. Sinabi ko na itingeni ke kayo, bayo pang mapalyari, banpotang mapalyari na maniwala kayo. Ing maya pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Good morning po kaya kayungan. Keng tutuking Domingo, pagmasusyantane po ing pamaytas na banwa ning Ginoo. Kaibat ng gimpanan ing kayang misyon kete king yato, magbalik ya kingig pa. Ibat siya king banwa, tinipaya kete king yato, at inatbus na katamo karing kaya katamong kasalanan, kaibat magbalik ya king igpa, magbalik ya king banwa. Potang atimpong mama ko, makanyan mo na naman atin yang ating panabilin, dakal ko po ikit ka rin mamamati, potang lanyan mila at mangumpisal la at ilang panabilin. Nano po yung metong ka rin panabilin ta rin mama ko, ing panabilin da may kakalugod la sana ring anak mi. Makanyan po metong yang importanteng panabilin, may kakalugod kayo nung makananora kayong liguran o ita po yung ebanghelyang milabas sa Domingo. Uling potang makola ring pengari, neng misan po ring penganak, eno mi kakasundo. Neng misan mi pate-patela ring anak, mi pate-patela paulinaning pibandyan. Nyapin po panabilin, metong karing maraguldang panabilin ding pengari, iyapin po, may kakalugod kayo. Makanyaning penabili na rin Ginoo. Inyapin nga naging ebanghelyong binasa ko, makoko, dapat magbali ko naman kay kayo. Iyapin ing pamaytas na banwa, adan timurin magbalik yang pasibayo. Metong namo po ing metupad, king sinabi ng Jesus, ing kayang pamagbalik, ing kayang panyatang pasibayo, magbalik yo. Dapat lawenta mo nung nanong penabili na, nga na po king ebanghelyong binasa ko ngeni, ing lulugod kanako, pamintuan o ring amano ko. If you love me, you will obey my words. Obedience is a proof of love. If you love me, you will obey my words. If you love me, you will obey. Nung kaluguran nyo ko, pamintuan nyo la. So, love and obedience. Nung kaluguran nyo ko, pamintuan nyo la ring amano ko. So, lugod, kapamintuan ang poring amano na ning ginutamo. Nano po yung amano na? Itang milabas a Domingo. Love
one another as I have loved you. Love one another. And as sinabing love another one. And na po sinabi love another one. Ikayong talasawa. And as sinabing love another one. And sinabi na love one another. Den Kenny, lugurandoring ka rin. Den ka rin, lugurandoring ka rin. O ini po yung amano na ng Diyos. So love, if you love me, you will obey. Ing kapamintuan, tandaan ining lugod. Nung kaluguran tala ring pengarita mo, pamintuan tala. Lawen niya po yung obedience. Audire, burinang sabihan to suffer. You listen, and when you listen and obey the word of God, be ready to suffer. Uli po nga lang mayan, keng sasabihan na ng Ginoo. Pero reti katutuan lang, niya itamo, tutupin, sinabi ko kaya kanyang milabas sa Domingo, ing lugod. Bakit kailangan tang mikakalugod? Uling ing Diyos, lelangan nakatamo king kayang wangis. We were created in the image and likeness of God. God is love. And because we were created in the image and likeness of God, we have to love like God, like Jesus. O ini po. So, we have to love like Jesus. Kadwa, bakit kailangan tang lugod kalupa ng Jesus? Bang kanita, abalo da ring tao, king alagad na katamong Jesus. By your love, they will know that you are my disciples if you love one another. Nya kailangan po lugod tamo, ing katlo. Bakit kailangan tang lugod? Uling ting miras king banwa, detamong ating lugod. Tandanan tamo po ini. Detang alang lugod. Elang miras king banwa. Uling ingtas ng takarin, lugod yo. Then, what is sin? Sin is the refusal to love. Detang nalulugod. Mag-umpisa na po yung kasalanan. We have to love. Ngayon po, there is no holiness without suffering. Inyapin, obedience. Botang pamintuan mo, ing kaburiyanan ni nga pong Ginoo, ing kakatamong kaburiyan, ilako tamo, kalinguan tamo, at ita po'y masakit. Ing kaburiyan tamo mayan. Pero ang kaburiyan ng Jesus, dumalan kang kasakitan. Nyapin sinabi na, ninumaning bisang tuki ka na ako, isakwil ning kayang sarili, usana ning kayang krus, aldo, at tukiyak ka na ako. Nyapin itamong katoliko, mangurustam, lawin niya po yung krus ng Jesus, kanyang gulot, may pakuyak yung krus. Itang katoliko ngeni, mangrustam. The cross is a symbol of love. The cross is a symbol of suffering. Mangrustam. At yun keng araping krus. If it is a symbol of suffering, my dear brothers and sisters, be ready to suffer. We live in a world that is not perfect. Gana-gana masakit ngan. Be ready to suffer. Nya pinengmisan kukutang ko po, nano na mo yung peka masakit yung diling, peka masakit at masakit diling delan ninyo, alang-alang kang Kristo. At inako ang delanan kasakitan, nyapin,
Nung alako pa pong dela ng kasakitan, buri ng sabihan, eta patutuki king Ginoo. Eta patutuki niya kaya betayong kasakitan. Nung ngayon po buring kasakitan, ako mangurus. Niya tsuke ngarap ngening krus tam, Kristo kenyang gulot, itamo kening ngarap. Nung ngayon buring kasakitan, ako mangurus. Kagising tamo na yung habang, mga ditam, mangurus. Be ready to suffer. So ini po ing mensahe na ning ginutamo, baya paitas banwa, if you love me, you will obey my words. Nanula rin words, love one another as I have loved you. They will know you that you are my disciples if you love one another. Ulitan ko po, den mong mirasking banwa, detamong ating lugod. And what is love? Nga ng St. Paul, ing lugod, mamerhisyo. Negatibya po, kagagawang matsura, kagagawang marok, karing kapara mong tao. Gawan tayang positive, gawa kang mayap, karing kaparang tao. Para king ikakayap da ding aliwa. So ini po yung sinabi ng Jesus, sana po gawan tao. Pamintuan tayo, Jesus, in kakatamong Ginoo. Uling, yang in kakatamong Diyos. Yang menatbus kakatam. Yang magligtas kakatam. Tukyan tayo. Ang gana king biye alanangga. Amen. Ipasiyag tam ngeni kakatamong kasalpantayanan. Sasalpantaya ko, King Diyos, sigpang lubos mayupaya, linalang king banduang ponyato, at kang Yeso Kristo nga lang ng bugto nga ginutamo, pengagli king upaya ning banale Espiritu, may bayit kang nuwa na Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncia Pilato, may pako king krus, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, king katnungaldo, sinubliyang mebye, pepay ta siya banwa, makaluklok wananing Diyos, sigpang lubos mayupaya. Ibat ka rin, magbalik yan naman keti, ban mo kum ka rin mabiyempong menga mate. Sasalpantaya ko, king banale Espiritu, king banala kapulungan Katolika, king pamisamakding banal, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublirang miering mete, at king biye alanangga. Amen. Biyagyag kapamilatan ng Espiritu ng Ginoo, manalangin tamo king Ginoong Jesus, ban pisan metong anak katambo, ating yato king kayang kapayapan at lugod, nga tamong sumabi, Ginoo, mamaleka kaya kami. Ginoo, mamaleka kaya kami. Ban king pamisalangsangan, at pamibadbaran king iglesia ng kayakatang panahon, ding kristyanong milibayan amano, ere sana titiwalag ing metong at metong, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, mamaleka kaya kami. Ban mikatetagan tamong maging tapat king kaduang konseyo, Vatikano, at makomberti king kayang Espiritu, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, mamaleka kaya kami. Banding maliligalig at tatakot, manakit lang kapayapan king Ebanghelyo na ning Ginoo, at mika kamalayan la king lapit na, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, mamaleka kaya kami. Banding alagad ning ginungeni, ere sakwil ing Espiritu, nune bagkus akilalareng magobra king yato, at king iglesia ning kasulukuyan a panahon, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, mamaleka kaya kami. Ban ingkekatang kasalpantayanan,
yang maging kapayapaan tamo, ing lugod ning Ginoo, maging tula tamo, ing kabilugan tangbiye, sakupane at pamalenan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, mamaleka kaya kami. Ngeni po adwan tamo, ing sarilitang kapagnasan. Panalangin ta king Ginoo. Ginoo, mamaleka kaya kami. Manatili kang kaya bemi o Ginoo, itubod mi kaya kang Espiritu, at ipakit mi kaya kami ingig pang, maging ginura ka sana, manggaman king alananggan. Amen. Pasqua Puriantaya, Cordero menat buscaring tupa, Ikristo ngalang dungis salang sala, ding makasalanan kingig pasinot na. Alleluia, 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 at ni Kristong malikayang sinubling niya. Alleluia, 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 Aining Pasqua Puriantaya, Cordero menat buscaring tupa, Ikristo ngalang dugis alang sala, di makasalanan kingig pasilod na. Alleluia, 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 alleluia. Piet kamatayan ni askala, makapagmula lang liwala na. Linhabag para king Diemetea, at ikrisong malikayang sinubling niya. Alleluia, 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 alleluia. Manalangin kayo, kapatid, banitin kaya katamang daon, matanggap yarapan ng Diyos, igpang mayopayng totoo. Tanggapanes sa aning kinuiting daon, karingkamat mo. King ikapuri ang po ni kaligaya, ning lagyo na. King kasaplala tamo, nating mabilog ng banal a kapulungan. Ong malugod ay pami, mirasana keka ing panalangin mi,
kambera deting ay nahiyang pang mikeka, banking pangalinis mi paulining kaburihan mo, maging karapat dapat kami, king sakramento ning lugod mong emunano, itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi ke kayo, At kaya kaunti mo rin, itatsula ring puso yo. makatas na la king Ginoo. Pasalamatan tayong Diyos, aginutamo. Iti karapat dapat ang pong matulid. Tunepin karapat dapat ang pong matulid, sukat ang pong makakabos, inpurian ang pong pasalamatan daka, kapilan man ang pong nukarin man o Ginoo, lalong-lalo na kaniting panawon amiyay ni Kristo ing Paskwami. Ampat yung tunay kordero amilalako king kasalanan ning yato, aking pangamatin aking krus, linupig na ing kamatayan mi, at king pangasubli ng mebye, sibli na naman ing biyemi. Ulinita kambeda ring sablang koro ring anghel karin banwa, daralit kami king ligaya mo, alang tuknang ngamingan pupuri. Banal, banal, banal yang Ginoo, Diyos ning daraya, mitnuyaing banwa tiyato, king kekang ligaya, Hosanna, Hosanna, king kakatas katasan, Hosanna, Hosanna, king kakatas katasan, nuanyaing tatatag, king nagyuning Ginoo, nuanyaing taratag, king nagyuning Ginoo, Hosanna, Hosanna, king kakatas katasan, Hosanna, Hosanna, king kakatas katasan. Ikapin ing banal o igpa, ikaing sibol ning sablang kabanalan, ulinita, ipanigapumi, itugtog may espiritu mo, antimoy, titipangambun, karetingayin mi, ban pabanala at parakya kami, gawa na lang katawan, ampong daya, ning Ginoming Jesucristo. At atandanan mi pa kanitang benging mi pagtak sila niya, at bayon ako sang loob dinauning biyena king pamayla sampong kamatayana, kinwaning tinape at pepasalamatan akat pinuri, piraso na ing tinape, dinwang na iti karing disipulo na ngana, kuanan niya iti, ikayungan at mangan kayo kaniti. Uling iting katawan ko, amidawon para ke kayo. Makanyan mo naman kaibat ni ngapunan kinuha ning kalis, pasibayo pepasalamatan akat pinuri. Dinwang na iti karing disipulo na ngana, kuanan niya iti, ikayungan at minong kayo kaniti. Uling iti ang kalis ning daya ko, ing daya ning bayo ang pangalananggang tipan, ang mibubu para ke kayo at para karing sablang tao, ban kanita, mi patawaran laring kasalanan. Daptan niyo iti,
king pamigagana kayo kanako. Ipasiyag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang ining gaganakan mi o mapamakalulungit pa ing kamatayanan po ning pangasubli ng mebye darawng miyakya kaiting tinapening biye at ing kalising kaligtasan lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo at sumuyo keka ikaming hansanang misulusulok ing katawanan pong daya ng Kristo tipuna na kaming antimong metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me oig pa, ing banal akapulungan mo ang makalaganap king meto yato, bamiganap ya king lugod, kambe ng lewo ing papami, at i Florentino ing obispo mi, ipasiano ing obispo emerito mi, ding sablang obispo at pari, lalong-lalo na yung Father Meg, ding sablang diakono, ding magmadre at magpari, at ding sablang tapat susuyo king banal akapulungan mo. Ganakan mula naman ding kapadad mi aminuna ng pepay nawaking pihong kapanayan ning pangasubling mebye, king pakalulumo, idala mula ding sablang miyang nabiye, ketang masalang arapan mo, pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan karapat dapat magkamit king biye alananga, ban kambening nuana Birhen Marin duning Diyos, kambenang San Jose ing esposo na, kambering nuana apostol, ading sablang banal, ami biye kalugod-lugod kekaw, king kekabanding panawon, apurian ang po nga paligayan da kasana, king kapamilatanang Heso Kristong kekang anak. King kapamilatana kambenang pong kayo, kagup ning banal Espiritu, sablang parangalang pong ligaya keka, o Diyos igpang lubos mayupaya, manggaman king alanangga. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Ngeni manalangin tamong mipnong kapanaligan ng pong lugod king igpa, karing amanong tiro na kayakatamo ning Ginoo. Datangin kayarian
Ikabos mo kami, king sablang marok o ikpa, malugod mang ipagkalubing kapayapan, king panawod mi, banking kasaupaning pakalulo mo, mitimawa kaming parati, king pamanalipaning kasalanan, at mikabiyos kaming alang kasasagkulan, king sablang kaligaligan, kabang panayan ang pong pagsadyan mi, ing panyatang ng mipnong ligaya, ning talapangabos mi, Yesu Kristo. Uling kekaing kayan, ating kayupayan, ating di kaya magapan, king alangangan. O Diyos ay pami, ing Ginoming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mula sana babalikdan ding kasalanan mi, no na ing pansinan mo ing kasalpantayanan ing banal akapulungan mo, layon meng pamayapan ng pong pisan metungan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyan pong mag-ari, manggaman king alananggang. Amen. Ing kapayapaning Ginoo, mantabi sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka, Antimori. Iyang pangtayang ining waganing kapayapan, king metong at metong. Kapayapan po kaya kayo man. Kapayapan po. Peace be with you. Cordero di Dios, amilala ko, king kasalanan niyado, pakaluluhan mo kami, pakaluluhan mo kami. Cordero ni Dios, amilala ko, king kasalanan niyado, pakaluluhan mo kami, pakaluluhan mo kami. Cordero ni Dios, amilala ko, king kasalanan niyado, ibigay mo kay kami, ibigay mo kay kami, kapayapaan, ibigay mo kay kami, ibigay mo kay kami, kapayapaan. O ning Ginotang Jesucristo, ing makaibiye tune kapayapan at kaligtasan kaya katamangan. Tanggapan tayo uling nuwan na ding mayaws king apuna ning Cordero. Kino, may ako matampang tanggap kaya ka, dapat ikas niya yung amano mo, kumayap na ako.
binakataking dada. Yain Ginoo, mabiyayain Ginoo, Alleluia, mabiyayain Ginoo. Alaya kanong lamaning kutkutan, ngarading kaya berang minta kari. Nukarin niya Jesus, nukarin niya Ginoo, nanoing mi babalitang mabiyayaan. Unia palading puso ta, milalaglag kabang kasabi na kataking dada. Yain Ginoo, mabiyayain Ginoo, Alleluia, mabiyayain Ginoo. Kapurol da naman ding isipyo, Kristo papariwala. In Kristo kailangan niya, dumalan ka sa kita, bayo ya lungog king kayang kayarian. Iniapalading puso ta, milalablag kabang kasabi na kataking dada. Yain Ginoo, mabiyayain Ginoo, Alleluia, mabiyayain Ginoo. Lalbog ingaldo daralumdum na, Bekeni Ginoo, abayago kami. Bekeni na o Ginoo, bekeni na king yami, mi solo king biye at kapanayan. Iniapalading puso ta, milalaglag kabang kasabi na kataking dada. Yain Ginoo, mabiyayain Ginoo, Alleluia, mabiyayain Ginoo. Mipnong pasalamat binyening tinapre, pirasone at binyene ke kami. Nibuklat ng matabi, Ginoo akilalami, mabiyayahan ting sinabi na. Iniapalading puso ta, milalaglag kabang kasabi na kataking dada. Yain Ginoo, mabiyayain Ginoo, Alleluia, mabiyayain Ginoo. Manalangin tamo. O maganakang igpami, king kapamilataning pangasublinang mebye Kristo, sasadya mo kami para king biye alananga,
Parakalan mula sana ing bubunga na kay kami, niting sakramentong kaibat mi pamong tinggap, at kapnuan mula ring puso mi, king sikanan ababyen na niting tinapining kaligtasan, itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Luklo kayo po sa guli. Deng mig-offer po ngeni keng Marianihan 2025, ilapin po deng Ladies of Charity. Palakpakan tala po ring Ladies of Charity. Kaibat announcement, publication of presbyteral ordination bands. Deni po ring may ordinan, keng daratang bulan, mumuna po, may ordinan na pong pari rin anya pinatinang manalili kaya kami. Reverend Christian Care Gasa Talyorin, may ordinan niyang pari keng June 20, 2025, Friday, 9 a.m. King St. Joseph the Worker Parish, Poblacion, Florida Blanca, Pampanga. Ing kadwa po, Reverend Harold Guevara Garcia, in ordinasyon na keng June 23, Monday, 9 a.m. King Senyor Salvador Parish, Salapungan, Candaba, Pampanga. Nung nokar niya pumeging Parish Priest, Father Mac. Katlo, Reverend Kenneth De Leon Basilio, in ordinasyon na June 25, Wednesday, 9 a.m. King Christ the Prince of Peace, Parish, Mawake, Mabalacat City. In kapat, Reverend John Lou Alan Milar Nukum, may ordinan niya keng June 28, Saturday, 9 a.m. King Santo Rosario Parish, King Pau Santo Tomas, Pampanga. Kalima, Reverend Clark Lois Garcia Kibuloy, in ordinasyon, July 1, Tuesday, 9 a.m. King San Agustin Parish, San Nicolas, First Poblacion, Lubao, Pampanga. Kayagnane pong may ordinan, July 1, Reverend John Henry Sarmiento Yutok, July 1, Tuesday, 9 a.m. King San Agustin Parish muna naman, Lubao, Pampanga. Pangaditala po, anam lang mayor din na pari retin. So, kami po, tutwa kami na naman, kailangan natin pong manalili kaya kami. Kanyapin pangaditala po reti. Kadwa, oreni po rin bayo tamong bells. Ila pong mibili kening belfry, kening bell tower tamo. Napon may bendisyon la, ampo pa po ining bell tower. So, dakala salamat, karene pong make-donate, dening bells tamo, kening karening twin towers, kene pong harap na ning pisamban, may balbal no po, niya keng kakatigtig, may balbal la, may sira na la, at kewanita no po bang kanita, ene may babayat nan, ining kakatamong twin towers, belfry po. So reni po install do kanyan after 2 weeks. Aliway tam mag-install no ne atin pong aliwang taong mag-install nung nokan talaseli dating atlong bells, no? So then pong kaya biya kong pari minuna nalay Father JP at Chunepo King Betis, Father Mac Karin King Candaba, Father Meg adwa na lang mo pong mitagan ding matwa na lang mga tsura la po nyay kami na mo pong mitagan. Pero this week malis na kami po, Father Meg King Bernis Montana King Magalang, ako po kening Apo Shrine nya malapit kong dili. So pasalamat kami nan po kaya kayo we come and we go. Makanyan po yung BMB. We are itinerant preachers. Palipat-lipat kami.
Makanyan po yung biyem ating pari. Sana ating magpari muna naman. Ati kayo pong meging parokyanos mi, isunduyo inke kayong pamanyimba, isunduyo kasalpantayanan, isunduyo in pamag-support yu keng parokya, isunduyo inke kayong pamanyuyo keng apong Ginoo. Mako kami, pero atindatang, o yan in lugod na ning apong Ginoo. Agyan pang mamako kami in Diyos at inya pong panalili. No one is indispensable. Mamako kengan Nyay pangadiyo kami, ikaming pari, pangadiyo kepo, at sana asad mi in misyon, apig katiwala na ng Diyos kaya kami. Kristo, yang mayap apastol, kami po makipamastol kami mo. Nya kailangan mi po ingke kayong pangadi. So panyo kami, king kapamilatan da rin kaya kayong panalangin. Kaya kayongan po, dakal adakala salamat. Talakad tamo po. Ing Ginoo mantabi kaya kayo, At kaya ka, timurin. at bendisyonan na kayo ning malugod na Diyos at kaya kayong pamilya, ingig pa, ing anak, ating Espiritu Santo, Amen. ing Santa Misa mi dawon ne umetana king kapayapan. Salamat king Diyos. Sinubli ang bebye, alleluia. Sinubli ang bebye, alleluia. Sinubli ang bebye, alleluia. Alleluia. Matong sikwilda nito ang maulaga, dapat na ning Ginoo, alleluia. Batong sikwilda nito ang maulaga, dapat na ning Ginoo, alleluia. Sinubli ang bebye, alleluia. Sinubli ang bebye,